Saluton amikoj, jen Fingtam kaj hodiaŭ estas la unua tago de la tridek-taga defio pri memregistrado. Kaj la unua demando de la defio estas: kial vi lernas Esperanton? Kaj mi lernas Esperanton ĉar mi amas lingvojn. Mi ŝatas lerni lingvojn, mi ŝatas paroli pri lingvoj. Mi ŝatas studi gramatikon kaj mi studis lingvistiko en la universitato. Mi ŝatas lingvojn. Ankaŭ mi ŝatas homojn. Mi ŝatas renkonti novajn amikojn en kunvenoj kaj en kongresoj kaj por tio mi amas lerni Esperanton. Saluton amikoj, jen Fingtam kaj hodiaŭ estas la dua tago de la tridek-taga defio pri memregistrado. Kiu estas via plej ŝatata vorto en Esperanto? Kaj mi ŝatas la vorton maltrinki, kiu povas signifi aŭ pisi aŭ vomi. Kaj mi ŝatas tiun vorton ĉar ĝi estas komika, sed due ĉar mi ŝatas krei novajn vortojn en Esperanton kaj mi ŝatas ludi kun afiksoj. Kaj mi ŝatas kiel oni povas fari novajn vortojn kun afiksojn kaj ĉiuj povas kompreni ilin. Do dankon por spekti la filmeton. Ĝis. Saluton amikoj, hodiaŭ estas la tria tago de la defio. Kiu estas la plej bona metodo por lerni Esperanton? Mi kredas, ke oni povas lerni Esperanton kun Duolingo aŭ kun Lernu, sed oni vere bezonas personoj kun kiuj oni povas paroli. Do ĉeesti kunvenoj aŭ kongresoj, utiligi la pasporta servon, oni devas renkonti amikoj en Esperanto kaj paroli kun ili. Tio povas esti rete aŭ persone, sed vi bezonas amikoj. Tio estas la plej bona metodo por lerni Esperanton. Saluton! Hodiaŭ estas la kvara tago de la defio. Kiu estas via plej ŝatata Esperanta kanto kaj kial? Mi ŝatas la kanton Liza pentras bildojn de Persone, ĉar mi ŝatas rockmuzikon kaj tiu kanto estas tre amuza. Mi ŝatas la melodion. Mi ankaŭ ŝatas Sola de Amplifiki. Dek bovinoj kaj tiel la mondo iras. Kaj mi ankaŭ verkis novan kanton antaŭ du aŭ tri semajnoj, kiu nomiĝas Kanu. Do mi tre ŝatas muzikon. Mi ŝatas ludi gitaron kaj aŭskulti muzikon. Tio estas tre bona kaj tre amuza laŭ mi. Saluton amikoj, hodiaŭ estas la kvina tago de la defio. Ĉu vi ŝatus ŝanĝi Esperanton? Kaj mi vere ne volas ŝanĝi Esperanton. Mi scias, ke estas kelkaj problemoj ke oni pri kio oni devas paroli, kaj mi vere ne ŝatas la akuzativon. mi ne ŝatas forgesi la akuzativon, sed mi ŝatas havi nur unugita version de la lingvo, ke ĉiuj povas kompreni.
mi ne ŝatus ŝanĝi la lingvon kiel ido kaj havi multajn versiojn kiuj ne ĉiuj povas kompreni. Saluton amikoj, hodiaŭ estas la sesa tago de la defio. Kiel vi eklernis Esperanton? Kaj mi eklernis Esperanton en 2015, la sama tago ke la Esperanta kurso en Duolingo komencigis. Mi atendis la komenco de la Duolinga kurson. La Duolingan kurson. Kai mi ankaŭ uzis lernu.net kai HelloTalk por paroli kun aliaj esperantistoj kai praktiki Esperanton. Do mi eklernis Esperanton tiel. Ĝis. Saluton amikoj, jen Fintam kai hodiaŭ estas la sepa tago de la defio. Kiun libron vi ŝatus legi en Esperanto? Mi vere ŝatas legi Gerda Malaperis, ĉar mi jam komencis legi la libron kelkaj foje, sed mi neniam finis legi ĝin. Kaj mi ankaŭ ŝatus legi La Hobiton. Ĉar ĝi estas tre interesa libro. Mi jam legis ĝin kelkaj foje en la angla, kaj mi tre ŝatas la historio, sed mi ne kredas, ke mia Esperanto jam sufiĉas, sed mi vere ŝatus provi. Saluton amikoj, jen Fintam, kaj hodiaŭ estas la oka tago de la defio. Ĉu vi iam ajn ĉeestis aŭ volas ĉeesti la UKO? Kaj ne, mi neniam ĉeestis la UKO, sed mi vere volus ĉeesti, kaj mi vere volis ĉeesti la UKO en Montrealo, sed ĉi-jare la koronaviruso, mi kredas, ke tio nuligis la UKO, do mi estas tre malfeliĉa. Sed se estontece Montrealo havas la UKO, eble mi povos ĉeesti, ĉar mi baldaŭ translokiĝis tien, do mi esperas, ke mi povus. Saluton amikoj, jen Fintam, kaj hodiaŭ estas la naŭa tago de la defio. Kiu estas via plej ŝatata YouTube kanalo en Esperanto? Kaj mi vere ne havas plej ŝatatan Esperantan YouTuban kanalon, sed mi vere ŝatas Evil Dia. Li estas la unua YouTubisto kiun mi spektis, kiun mi vidis, kiam mi eklernis Esperanton. Kaj li estas amuza, liaj filmetoj estas amuzaj, do eble Evil Dia estas mia plej ŝatata. Mi ankaŭ ŝatas Esperanto Variety Show kaj Exploring Esperanto kaj Language Stuff. Saluton amikoj, jen Fintam, kaj la demando hodiaŭ estas: ĉu vi kredas, ke Esperanto finfine estos la vera internacia lingvo, aŭ ĉu vi kredas en la fina venko? Kaj mi ne kredas, ke la fina venko estas probabla. Multaj homoj simple ne volas lerni lingvojn, speciale konstruitajn lingvojn. Sed posible multaj homoj lernos Esperanton,
especiale kun Duolingo kaj YouTube kaj novaj retaj iloj. Mi kredas ke pli kaj pli homoj lernos Esperanton, sed ĉu vi iĝos la internacia lingvo? Mi ne scias. Saluton! La demando hodiaŭ estas: ĉu vi ĉeestas lokan kunvenon? Kaj ne, mi ne ĉeestas lokan kunvenon, ĉar mia urbo ne havas kunvenon. Mi unufoje ĉeestis lokan kunvenon en Dublino, Irlando, kaj mi tre ŝatis tion. Sed en mia urbo ne estas multaj esperantistoj, kiuj mi konas. Do eble mi esperantistiĝu homoj en mia urbo. Sed ankaŭ estas esperantisto kunvenoj en pli grandaj urboj proksime al mi. Do post coronaviruso mi ŝatus ĉeesti ilin. Saluton amikoj, jen Pingtam, kaj hodiaŭ estas la 12 tago de la defio, kaj la demando hodiaŭ estas: ĉu vi ŝatus utiligi la pasportan servon? Kaj la respondo estas: jes. Jes, mi ŝatas la pasportan servon. Mi jam utiligis ĝin dufoje, unue en Dublino, Irlando, kaj poste en Montrealo, Kanado. Kaj mi tre ŝatis gastigi, mi kredas gastigi kun aliaj esperantistoj kaj renkonti ilin. Mi ankaŭ volis esti gastanto en Bangkoko in Thailando, sed mi neniam povis gastigi aliaj personoj. Sed mi tre ŝatas la pasportan servon. Saluton amikoj, jen Pingtam, kaj hodiaŭ estas la 13 tago de la defio. Ĉu vi konas aliajn esperantistojn persone? Kaj jes, mi havas multajn amikojn, kiuj mi konas rete, per YouTube aŭ Twittero. Sed kiel mi jam diris, mi ankaŭ ĉeestis kunvenon en Irlando kaj mi utiligis la pasportan servon. Kaj la pasinta jaro mi ĉeestis naskon en Nord Carolino. Kaj nune mi havas multajn amikojn, kiuj mi konas persone. Kaj mi tre ŝatas havi amikojn, kun kiuj mi povas paroli Esperanton. Saluton amikoj, jen Pingtam, kaj hodiaŭ estas la libera temo. Kaj mi volas paroli pri nasko. Pasintjare mi ĉeestis naskon en Nord-Karolino. Tio estas la Nord-Amerika somera kursaro. Kaj mi ĉeestis meznivelajn kaj altnivelajn klasojn. Kaj mi renkontis multajn esperantistojn. Ni tre amuzis. Kaj ni nur parolis Esperanton la tuta tago. Ni ludis esperantajn ludojn, kaj ni tre ĝuis, kaj mi tre ŝatis naskon. Saluton! Hodiaŭ estas la 15 tago de la defio. Ĉu vi iam ajn sonĝis en Esperanto? Kaj mi kredas ke la memoro, la respondo estas jes. Pasintjare kiam mi estis en Nask, mi kredas ke mi sonĝis en Esperanto. Mi ne bone parolas Esperanto, mi ne parolas flue.
kai pasintjare mi vere ne bone parolis Esperanton. Sed dum nask oni parolas Esperanton la tuta tago kai oni pensas pri Esperanto kai oni havas multan Esperanton en la cerbo. Post vekiĝi ĝis endormiĝi en litigi. So yes. Saluton! Hodiaŭ estas la 16a tago de la defio. Ĉu vi ŝatas la pasporta al la la pasporto al la tuta mondo? Kaj tiu ĉi serio estas stulteta. Kaj ĝi vere estas malalta budgeta. Kaj ĝi vere ne estas Citizen Kane. Sed mi ŝatas ĝin. Ĝi estas amuza kaj mi lernis Esperanto kun ĝi. Do jes, mi ŝatas la pasporto al la tuta mondo. Saluton, amikoj! Hodiaŭ estas la 17a tago de la defio. Kion vi dirus al ne-esperantisto, kiu scivolas pri Esperanto? Kaj mi dirus, ke Esperanto estas la plej parolata konstruita lingvo de la mondo. Kaj multaj homoj parolas ĝin. Estas denaskuloj en tiu ĉi lingvo. Kaj ĝi estas vere amuza. Estas la plej facila lingvo kiun mi scias. Kaj mi ŝatus, ke pli homoj parolu kaj lernu Esperanton. Saluton! La demando hodiaŭ estas: ĉu vi kredas, ke Esperanto estas facila? Kaj jes, mi kredas, ke Esperanto estas multe pli facila ol aliaj lingvoj, sed ĝi ankoraŭ estas lingvo, kaj lingvoj ĝenerale estas pli malpli malfacilaj. Por lerni Esperanton oni devas studi kaj paroli kaj praktiki multe. Do ĝi ne vere estas facila lerni Esperanton, sed ĝi estas multe pli facila ol aliaj lingvoj, ĉar la reguloj kaj la vortoj vere estas facilaj. Saluton! Hodiaŭ estas la 19a tago de la defio. Ĉu oni povus lerni Esperanton nur pere de Duolingo? Kaj normale mi dirus, ke oni ne povas lerni lingvon nur per Duolingo. Sed kun Esperanto estas tre facila, kaj fakte mi vere konas homoj, kiuj lernis Esperanton pli malpli bone per Duolingo. Mi ankoraŭ kredas, ke oni devas paroli kun aliaj esperantistoj kaj praktiki Esperanton persone, sed oni ja povas atingi sufiĉe bona nivelo kun nur Duolingo. Saluton, amikoj! Kion da tempo vi bezonis por atingi vian nunan nivelon en Esperanton? Kaj kiam mi eklernis Esperanton, mi studis kun Duolingo ĉiutage, horoj ĉiutage, kaj mi
multe lernis dum unu au eble du monatoj. Kaj poste mi vere ne praktikis, mi ne parolis Esperanton multe dum du aŭ tri jaroj. Kaj mi vere ne plibonigis multe ĝis du mil dek naŭ, kiam mi ĉeestis naskon. Do pli malpli kvar jaroj mi bezonis. Saluton, amikoj. La demando hodiaŭ estas: kiel estis via unua konversacio en Esperanto? Kaj mi memoras, kiam mi eklernis Esperanton, la unua semajno mi multe lernis, mi multe studis Esperanton. Kaj post kvin, ses, sep tagoj mi jam povis havi konversacion rete en babilejoj. Kaj mi memoras, ke mi pensis: wow, kia granda afero, mi jam povas konversacii en lingvo kiu mi ĵus lernis. Kaj mi ne perfekte parolis, mi faris multajn erarojn, sed mi povis paroli kun homoj en la reto, kaj mi pensis, ke tio estis mojosa. Saluton, amikoj. Hodiaŭ estas tago 22. Kiel vi eksciis pri Esperanto? Kaj mi memoras, ke antaŭ kelkaj jaroj mi legis sur Vikipedio pri la insulo de la rozoj, kaj mi rimarkis, ke la oficiala lingvo de ĉi tiu insulo estas Esperanto. Kaj mi alklakis la ligilo de Esperanto, kaj mi legis pri Esperanto, kaj mi pensis: ho, kia stranga afero, kiu lernus konstruitan lingvon, kio stranga. Do, jen la respondo. Saluton, amikoj. Hodiaŭ estas tago 23. Ĉu vi iam ajn provis instrui Esperanton al amiko? Kaj jes, mi unufoje instruis Esperanton al amiko. Li studis kun Duolingo ĉiutage, kaj dum kelkaj monatoj li studis ĉiutage, kaj mi helpis lin. Mi parolis Esperanton kun li, kaj li multe lernis. Ĉi tiu okazis antaŭ 3 aŭ 4 jaroj, kaj li ne plu studas Esperanton, li ne povas paroli ĝin. Kaj la sola frazo, kiu li memoras, estas: vi malbelas. Kaj li diras tion al mi ofte. Saluton, amikoj. Hodiaŭ estas tago 24. Kiel ni povas helpi komencantojn? Kaj ni nur estu simpatikaj. Ni parolu kun ili, ni helpi ilin kompreni, kaj ni ne reproĉu ilin, ni ne timigu ilin, kiam ili forgesas la akuzativo, kaj ni instrui al ili simpatike, kaj ni estu amike kun ili. Ni estu iliaj amikoj. Tiel. Saluton, amikoj. Ĉu vi faras ion por la movado? Mi ne faras multon por la movado, sed en mia alia kanalo, Think Them Languages, mi ofte parolas pri Esperanto, kaj mi
parolas pri mia Esperanta kanalo, think them Esperanto. Kaj mi ofte diris al homoj, vi devas lerni Esperanton, se vi interesas pri lingvoj, ĉar ĝi estas tre facila kaj tre interesa. Do mi parolas pri Esperanto multe. Kaj lastatempe en ĉi tiu kanalo mi komencis meti subtekstojn en miaj filmetoj, ĉar mi esperas ke neesperantistoj vidos ĝin kaj komprenos kaj lernos iomete pri Esperanton. Saluton amikoj, jen Fingtam kaj hodiaŭ estas la 26 tago de la defio. Diru serĉon en Esperanton. Simple, sed mi ne scias serĉon en Esperanto. Scias? Mi ne konas... Konas? Scias, mi ne scias. Mi ne konas serĉon en Esperanto. Do, mi serĉis serĉon en ridejo.ikoso.net. Paca morto. Mi volas morti kiel mia onklo. Pace. Dormante, ja ne panike, kriante kiel liaj tri kunveturantoj. Jen serĉo. Saluton amikoj, jen Fingtam kaj hodiaŭ estas la 27 tago. Ĉu vi ŝatas la akuzativon? Kaj mi havas, kiel oni diras, ama malama. Rilaton, aman malaman rilaton kun la akuzativo. Mi ofte malĝuste uzas ĝin, kaj mi ofte forgesas ĝin, kaj mi komprenas ke mi pensas ke komencantoj la akuzativo povas malhelpi ilin lerni Esperanton. Sed mi ankaŭ scias ke la akuzativo povas faciligi aŭ klarigi esperantajn frazojn. Saluton amikoj, hodiaŭ estas la 28 tago kaj ĝi estas la libera temo, kaj mi volas paroli pri la reta ioko. Kaj mi neniam antaŭe ĉeestis IOK-on, sed mi estas vere feliĉa ke mi povus ĉeesti ĉi tiu IOK-on rete. Mi ne scias kion okazos, sed mi scias ke esperantistoj estas tre amuzaj homoj. Kaj la kongresoj kaj kunvenoj kiujn mi jam ĉeestis estis vere amuzaj, do mi ege feliĉas. Saluton amikoj, hodiaŭ estas la 29 tago. Ĉu vi iam ajn faris amuzan eraron en Esperanto? Kaj ion vi devas scii pri mi. Mi tre ŝatas vojaĝi al Kanado. Mi ŝatas manĝaĵon kanadan. Kaj pasintjare, kiam mi estis en Nasko, mi volis diri al amiko, mi tre ŝatas putinon, sed mi diris, mi ŝatas putinon. Kaj mi ne sciis ke putino estas iu afero kaj putino estas alia afero. Saluton amikoj, jen la fino de la defio.
Ĉu vi volas danci en granda rondo inter homoj de la tuta mondo? Kaj la respondo estas jes. Mi ŝategas danci.